Дала къинхетам хуьлда вайх. Аллахумма. Яла Турци цӀа веача веара сан йолчу. Ши-кхо ши килам. Ас элира, Абу-Бакар, вайн мел везарг велла хьуна. Вай дай дӀабахана хьуна. Тахана бисина баш дӀасахьаьжча хьуна муьлхха а бисина нах бац хьуна. Валар вон хилла Дала вайна юкъа кхуллур дацара хьуна. Валарх кхера ма лолахь. Ас Делаца тоьшалла ма де хьуна. Тахана хьан меттана, хьо санна бусалба нах веза а везаш, хьоьга а долларг долуш, хьан меттана вала а ваьлла, со хуьлуьйтур ма вара ас. Ас аьлча, ша кхоьруш вац хьуна валарх. Шу дӀакъастар новкъа ма ду шена, ша валарх кхоьруш вац хьуна. Шуна са ма гатде, элира кхо суна. Делан кхел шена тӀехь лелаш вийла хууш, шен лазарна собар а деш. Бусалба нахаца Ӏамерза а, Дела хьахорца накъост а волуш, дика а волуш, оьзда а волуш, чу веанчуьнгахь тешаме а волуш, хьуна уьш дахлаш накъост а волуш, хьоьца гергарло а долуш, лело атта а волуш, Дела цхьаъ веш, Элча бакъ веш, шен устаз къобал веш, шен куьйгахь ма-хеттара бусалба нахаца Абу-Бакар дика стаг хилар тоьшалла ду хьуна. Массо а шу марша догӀийла. Яра Абу-Бакар, Дала декъал войла. Ахь хаза вахьажа, ахь хаза эли. Ахь хӀокхахь ярташкахь а, районехь а дахар цхьаьна долуш. Ахь жима чохь дина, суна жима чохь дина вевзина вара Абу-Бакар. Ахь ма бохху, Дела цхьаъ веш, Элча бакъ веш, шен устаз къобал веш, хӀокху балхахь вевзина вара суна хӀокхарна юкъе, со нисвала гӀерта заман чохь а. Ахь оьздангалла а волуш, ахь бусалба нах безаш болуш, бусалба нах динца нисбала гӀерташ болу нах безаш болуш, ахь иштта оцу тайпана хӀара хилар. Аса сайга агӀонга хьадахкарчунна тешалла до. Дала декъала войла. Дала хӀокхунна тӀе гӀон долу Дала вайна а дешна. Дала мукъалахь декъала хила волуш, хӀокхунна тӀе даьхкина хила долуш. Вайна Дала Ӏазап а хетар ду ша аьлла ву. Ахь кхара декъала хилар шеко а Дала мукъалахь. Цамгар а кхеттарг, махкара араваьлла а лелаш. Ахь кхара Делан къинхетаме сатуьйсуш, Делан къинхетаме дӀавахана вара. Дала декъала войла. Цхьа хӀума нисделлера сан. Тхо Макка дахана дара. ТӀаккха тхан цхьа хӀума жима цхьа тхуна цхьа оьшуш хӀума хилча. Абу Хьасане хоттур ду вай олура хӀокхо шен йоӀ йогӀун нуц воллушехь, иза Ӏелам стаг хилар бахьана долуш, и дош хетара хӀокхунна. Абу Хьасане ма хаьа, со цуьнан ден децар аьлла, суна дика олура. Оццул шен йоӀ йогӀун воллушехь, оцу Абу Хьасане хоттур ду вай олий динца и оцу гергарлонна, оцунна ца Ӏа цунах, и цуьнга хатта эхь хеташ воцурш, и дин бахьанца и гергарло чӀогӀа дезаш вара хӀара. Дала декъала войла. Амин. Дика ден кӀант вара хӀара. ТӀаккха Дела хьахош болчу нехан кхеран са хилча йиш йоцу, эведина Абу-Бакар боху дӀаделира-кх вай. Вайн веш воккхахь леш дуккха а ду моттахь а, тӀаккха дукха дац-кх вай хӀинца. Кхузахь кхин йоккхуш, кхин хӀинца а йоккхур вай массара. Селхана соцу а, я шен дӀавахар ву, хьала йоккхуш стаг дӀаяьлча санна, районехь а йоккха динца яьккхи вай. Нехан вониг дӀавоьдучу заманчохь Абу-Бакар хьабогӀу аьлча нахана хаза а хеташ, дӀавоьдучу хенахь, и Деле веха а вехий, Хьасан вешний бен цӀа вахана а воцуш. Хьавеача, хьайна лаахь чолхо, хьайна лаахь хьаста, хьайна лууш дӀахӀотто, атта вара кхара, вайна аттаниг хьаьжча шена а атта ваьлла олура-кх. Дала декъала войла кхара. Амин. Амин. Ас ала ма дара. Хьажал шу ден дайша, шу ден буй, церан дайша дӀалелла ву. Оцу АмадгӀан тӀехь. ХӀара кӀант, вай вевза цӀераш йолуш вара. ХӀара кӀант хьуна тӀаьхьахӀоьттина шен. Церан ден дайша. Хан гӀа хьуна. Хьо хӀума тӀе уьйтӀа лаьцна нур ду шуна. ХӀунда ду хьан шуна хаза бесаш? Ялсамане яьккхина девлла ду шу, орцах даьхкина хьуна. Деле элчи устаз шайн дай-нанас Дала реза. Амин. Дала марша дала. Вахара аьлларг, иша аьлларг тоьар дара. Ирхалуш тоьар дара, Дела реза. Дала дешнара Абу Бакар. Дела ешна, Дела салам хуьлда. Саллаллаху алейхи ва саллям. Шу дахар тера шу далар хир ду аьлла. Абу Бакар ша дуьнен чохь йоккхуш йолу хан, вайн массарна а ма вузар, вайн массарна а ма вицар. Дела хьехош, нахана орцах а воьдуш, иштта дӀалелла ву. Ешачу хенахь дӀа а велира, пӀераскан дийцина дӀа а велира, пӀераскан дийнахь дӀавуллуш ву. Цамгар а текхна хӀокхо хаза нехан санна, хӀокхо соьга элира, хьо сангарахь хьалха ца вала герга ду ша аьлла. Амма шена цхьа хӀуманах воккхавеш ву, шул хьалха шен устаз гур ву шена аьлла. Цунах воккхавеш ву ша. Я цамгар шега Деле гар ву хаьа шена аьлла. Дала декъала войла, дика ваша вара, дика да вара, дика накъост вара, дика лулахо вара, дика юртахо вара. Ӏелас ма-баххара, оха Ӏела-хьаьжас ма-аллара, цӀе ведна Абу-Бакар дӀавели. ХӀо цӀе ведна а цӀе а яьккхийтуш, шегара нахана дуккха а пайда а балуьйтуш, дика стаг вара яра, Дала декъала войла яра. Расул, Ӏели, Мовсул. Шу цӀерах далахь массаьрга а ду. Тахана хӀара лазар кхетта араваьллачхьанна аша дина долуш долу накъосталла, аша ца хьастина дог, Дала хьостийла шу. Дела реза хила шуна массарна, доӀайца а массо а агӀор дика вешийла ди аша. Дика накъосталла ди аша, дика хьаьвси шу. Дела реза хила, Рамзан, хьуна а Дела реза хила. Ахь дуккха а къахьийги. Хьуна хаза нехан санна Абу-Бакар везий вара, хьо гича лазар дайло шена. Рамзан вайша тӀера лазар дайло шена олуш вара иза. Дела реза хьуна а хила, массарна Дела реза хила шуна, Мудар. Ахь далийна долу гӀиллакх Абу-Бакарна чӀогӀа хаза а хеттера. Ах, шуна массарна юха а, юха а Дела реза хила шуна. Кхин цул доккханиг далахьара, валлахӀи, иза а эр ма дара. Дала диканца бекхам бойла шуна. اللهم صل على